Apa di situ? Apa? Jangka. Kak War, hati-hati Kak War. Anak burung akan saya kembalikan di sarangnya, guys. Di atas sana. Ke atas lah. Tunggu lah, tunggu orangnya dulu. Ya, gila. Nampak. Ya. Hi. Yang benar saja. Oke, masuk. Ya, masuk dalam sarang. Ya. Oke. Selesai? Belum, mau turun. Keren kali.